Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali grup kami Empat Sekawang mencoba membawakan satu petikan-petikan kecapi Bugis, judulnya La Palu Meri. Hadirin selamat ke Maringkalinga. Semoga Anda dapat terhibur pada malam hari ini. Harap keren. Nah, ini renangnya sebagai pembukaan. Mari jenis kapang ya kalau ya lah si geti mana biasa nah. Iya geti milawala lo na belawa. Ya lo geti lampana. Matelaro panjengan di napo boting we anak ta we rena matelaro pandi napo
kasihna dua sarake. Ajakna dua saraku di dalam memang ada saluruna parontongnya angkai maring kali ngata para yang dampang. Eko salani eloku bete kumilau dampang mapa mulai capak kajelat tudri capak gamata. Mau milau dampang agau kutasitina ja torot nagi tudaku atau ampe nakedoku. Agamelo lau gorangi makomi padisa ngangilele kajok kari kampung name matang. Iya mi tappa jalau sapa macat dupai tau polewe pagi lito maboko patun ruta utiai. Riwayat nala palu merian range siti hati jaram penako barut dinayaro siti hati anak na tahu sogi emon lalana pangkajen nai eto si barut dinganak pole kota sopeng tarot tudang masih kora oko mema pangkajen padat tuntu isi kolae. Naya na siti hati jatau si candri roa sana nari tela baru dengan kami menang katempo na tuntun ni si kolai okolalana pangkajene si kamama si kolana napa angkaro anak lolele yang igadena. Oko je pakarangan nasaman naya si kolange naya rositi hati jana tuju mata ya nana ede nasadingi alena napra kotik ni kantona napa nalani potoe oko ilalana kantona eko pura sina tanga samana to ngapotona napa na itasia nana maka dayatin na ilalang angka towaro anak lolele yang igat dena para pada je tapaku pada ku anak borane kui. Siti tiga
Tanulle toni perangi na panauliana na ena madappe okko sedde na madappe na baco baco. Maka dari siti hati jai korola baco baco kendro mondro jetu junana samana to ngabola mu maka dari la baco baco. Okko irina ita mora mondro bolana to mato aku tau padina pangka jenne pikiri kini padina samana jetto mato aku nareko jokai indoku mondro ibole amboku nareko jokai amboku mondro ibole indoku sit dimili pakna kaduai. Tara pasar siti hati jana borokan yang gotana samana tawatero iye purana boko ilalanna jawatero na porangia nana ena iko memang nana ena tanje ngaci nampak o purama tu maguru nayak gandeko jelisu lisu jelao bolamu melo kak milau ko matu okoro tomato amulau patama ko masih kolang. Pasal bacok-bacok Tori mondroni jetu dasali nasi kolang tajangi siti hati jasoro kosi kolana Iralanna jawatero soro ni pasi kolae naya nasiti hati ja biasa nasiti hati ja kosoro imasi kola si gandeng baro dina ilalanna jawatero taniana baro bisa manartongan na gandeng Alena ila bacok samana tongan na gandeng lisu nila o bolana iye silampu bolana Ale panni motoro lari vila bacok lari ni mende bolana na porangiro indok na indok kunca jiangeng Pasangi sita lipak mupa si pasangi wajumna angka jetu tamu pole bacok Na pasato nilipan na pura pake ni majun na mendren ni siti hati jamak breselengi na tama
Ribali bere salan nama tendon nala baco anakku Siti Hatijah angka paparaluta maka dari Siti Hatijah iye me mami wangkang kalatu ko me kak milau yandriku ritalala baco lau pata me masih korana karana ro indok nara baco anakku Siti Hatijah ma perri memang ika pamuala memang andrimu nake gana takku akada marajingi muala andrimu misamo garo je iya tau pardina kapangka jene naiye memang mi andrimu na macaro lai suro la ole langi gade na iye pana angkawan re ko angka saro gade na samana tongang andrimu Siti Hatijah nareko maremo kak samana tongangan riku lau patame masih kola iya mana pamisangi samana tongangan reta